An taon 2020 nakakurit na sa satong mga memorya bilang taon nin angat asin taon nin katibaadan nin huli sa pandemya na satuya ngunyan na pig-aatubang. Alagad mimidbidon ta man an taon na ini bilang taon nin pagsarig sa satong mahal na ina asin si Divino Rostro na pirming nakahiling asin nakamangno satuya sa paghampang sa helang. Ngunyan na taon, dai niyato mahihiling an mga darakulang selebrasyon. Mayo ngona an traslasyon asin an fluvial procession. Dai ta ngona madadangog an mga kurahaw nin pasasalamat sa mga dalan. Dai niyato madadangog an mga biba sa kasalugan. Ontok naman ngona an mga parada. Ontok ngona an mga martsa asin pagsayaw sa mga tinampo kan Naga. Dai ngona nin mga magarbong gubing asin maogmang musika an mga banda. Alagad maski ngani siring, dagos an pyesta. Mayo man ini gabos, an satong pag-arang sa satong mahal na ina mapadagos. Dagos an satong pag-atendir sa mga misa sa paagi kan mga live streaming sa social media. Dagos an pag-ogma sa pintakasi kan patron kan Kabikolan sa satong mga harong bilang paglikay sa pandemya. Durongan po kitang magselebrar kan pyesta kan satong mahal na ina. Durongan po kita sa pagpamibi na maontok na ining pandemya. Sa ngaran po kan sakong pamilya asin mga pag-iriba sa gobyerno lokal kan Naga, maogmang pyesta, Bicolandia! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Pagsolsol nin kasalan. Kagurangnan kong Jesu-Cristo, Dios na totoo, asin tawong totoo, saimo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamoot. Nagsusolsol ako nin odok sa boot, nin huli sa pagkakasala ko saimo. May pagsarig sa saimong pagkamaherakon. Nagmamawot ako na dai na magkakasala giraray sa tabang kan saimong grasya, asin sa makosog na pag-ampon kan samong mahal na ina, si Maria Santisima, na boot kong omawon sa gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay, orog na ngunyan an sakong pagpamibi, sakuya man na idinudulot sa saiya, bilang samo man na ina. Amen. Pamibi sa pagpoon. Maluhod po ang gabos. Maninigong gayong mamomoton na Reyna asin ina nyamong Maria, an saimong mahamison na ngaran nakakataong kaogmahan sa langit, nakakaranga sa daga asin nakakapatakot sa impyerno. Sa pagmawot kan Dios na ipadara an saiyang Aki sa pagwaras kan kapanoan nin kaligtasan, kapalainan asin mga biyaya na isinamno saimo kan ipinangidam ka, mga biyaya na itinao sa saimong orog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan an isinamno saimo nin makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras kan kapanoan mo. Tabangi na matawan an naghehelang nin kaomayan, an nagmomondo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa saimong pagkaina, kami asin an mga anghel nag-oogma, asin an Santisima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos samuya. Minasarig man kami sa saiya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eukaristia. Sa saimong mamurawayon na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin sa pagdebosyon saimo, na siring sa katig na makakalangan samuya, siring sa makosog na bolong na makakaomay kan samong mga kasakitan, siring sa makosog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin odok sa boot saimo. O mahal na ina, nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang ngoso, tanganing matala nanggad sa sakuyang puso ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peñafrancia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peñafrancia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peñafrancia, Ipamibi mo kami. Magpamibi kita ki Virgen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon nin pagpakimaherak asin ipamibi man niyato an Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Mamomotan kong ina, sa gabos na panahon nin saimong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na magin maninigo asin magin kasaro kan saimong mamomoton na Aki. Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Agihan nin mga langitnon na biyaya, tawe kami nin luha tanganing pagtangisan mi an samong mga kasalan. Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Reyna nin lang. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampon na asin suruga kami, laban sa mga sugot kan samong mga kaiwal. Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namomotan na Aki ni Joaquin asin Ana, daraha man kami sa saimong mahal na Aki. Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkaa man kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para samo an mga tata nin langit. Ave Maria, pano nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Pamibi ki Nuestra Señora de Peñafrancia. Hilnga man kami, o maheherakon na Ina, Virgen de Peñafrancia, kan saimo mga mahamis na mga mata, asin kaheraki man kami na minadolok saimo, pano nin pagsolsol. Atamana an samong Santa.